Ba. Be. Ipa na. Be. Diretso ah. Ay, nagagi. Ki. Ba. Ano na siya pagbasa? Ki. Kini ah? Ka. Oo ka. Ba. Ka. Baka. Yeah. Are. Gagamba. Asos. Wala pa gani. Ay, gagamba na. Oh. Are. Ma. Ta. Diretso. Ma. Ta. Diretso. Ma. Dasiga. Ta. Mata. Mata. Are. A. Sa. So. Di ba ta? Di ba? A. So. Aso. Yes! Are. Good job. Guys, ginabasa ni mama. Oh. Ta. K. Kape. L. Oh, libat. Iyan ang tanya. A. La. La. Le. Le. Lo. Lo. Libat. La. Le. Le. Lo. Lo. Oh, are. La. Oh. Tali B. lulu. Tama. B. Le. Tali Ma. lulu. Lali Oh, diretso. lulu. Lali. Direct ano mo, tandaan mo. Me. Me. Anong galing na siya? Le. Ma. Oh, tandaan mo ha. Libat. Le. Ma. Oh, dasiga. Ma. Ma. Hindi ah. Le. Yan. Mali. Ma. Diretso. Le. Lima. Lima. Libat. Lima. Ma. Lima. Pwede mo mali. Are, kung babaliktad. Ma. Ta. Mata. La. Le. Li. Le. Ma. Lali. Le. Lali. Ma. Le. Mali. Oh, mali. Are. Ka. Ma. Lagi pa bukan mo, isang Ka. Libat. Ka. Pa. Ka. Ma. Dasiga. Ma. Hindi. Ka. Ma. Kama. Alam mo na. Yung No, sige, gigit, bro. Ano na? Buti lagi. Sure ha? Pay palanta o gani na karon kag may something dra? Butol. Sige. Are na. Are. Ra. Re. Re. Ro. Ro. Di ba tanda sa onda? So na tandaan mo gito yan, hindi ka magdasig-dasig. Di ba? A. I. Eh. I. Eh. E. A. I. I. O. O. Di ba? A. I. Eh. E. I. O. O. Ba. Be. Bi. Bo. Bo. Ka. Ki. Ki. Ku. Ku. Ba. Be. Oh, ba ari nang ba oh? Baliktad na sila. Ala? Ba. Ang aryo ang D sa gawas ng tiyan niya, ang B ara sa sulod. Ba. Da. Da. Di. Oh, da. Daga. Daga. Da. Daga. Da. Daga. Daga. Oh, daga. Da. Dilat, isugpon mo ni. Luhain ni oo. Da. Da. Di. Di. Do. Do. Ka. Da. Di. G. Di. Ke. Di. Go. Go. Dilat. Ge. Ga. Ga. Gam. Ga. Ge. Ga. Ge. Gi. Gi. Ge. Go. Go. La. Ano yung letter? Oh, H. Ano unis ang H? Ka. Oh. Ha. Hi. Hi. Ho. Ho. La. Li. Li. Lo. Lo. Ma. Mi. Mi. Mo. Mo. Ba. Bi. Ma. Na. Ni. Ni. Nu. Nu. Da. Oh. La. Anong ganin ni siya oh? Ha. Anong ganin ni siya? Ano pangalan sa ni picture? Ba. Anong ganin siya? Gano ka? Ha. Gano ko, gano ko? Nga. Oh, nga. So, anong first? Nangingingungo. Di ba? Oh, di ba? Nangingingungo. Pa. Pe. Pe. Po. P. Pig ka na ba? Pi. Po. Po. Papi po. Di ba? Pa. Pi. Pi. Po. Po. Oh. Dugo. Pa. Re. Re. Ro. Ro. Sa. Si. Dugo. Dugo. Se. Se. Si. So. So. Di ba? Sa. Se. Si. So. So. Ta. Se. Ti. To. To. Wa. We. We. Wo. Wo. La. Ano siya letter? Y. Y. Ano unis ang Y? La. Yeah.
Ya. Ya. La. Ya. Ya. Ye. Yi. Yo. Yo. Oh, liwat. Ya, Okay, ya, sige ya, na. Ay. Are, ano na eh? Pe. Pa. Oh, Ra. okay. Pa. Liwat. Pa. Pe. Ra. Pera. Yay! Are, So. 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 Tuto. Si. So. liwat, liwat. Siso. Siso. Hindi, yun lang. So. Hindi lang ginakaano ko sa kamot pa. So. Si. Oh, tiga. Si. So. Wala pa. So. Dili mo ga. Susi. Susi lagi susi. Liwat. So. Lagi. Isa lang. So. Si. Ano na siya? Tuto. Si. Susi. Yan. Ay. Susi. Susi. Naka pa. Pakagid. Are. Ma. Me. Sige, araw na. Ano sa letter? Ilang damo ko. L. Ano ulit ang L? Damo ko. Basta na pag-ina ka pa. Ayaw. Ayaw. Sakit to. Hindi mo ginasakit to si Princess. Kaya ako gid kalaban mo. Ano? Mas dalong. Lalong kakain. Sa dapog. Tanong tino. Ako ano ito te? Kaya ba? Magano ko te? Ako.